ciao rastron si oiesmo fra guarda no vabbè tu non lo vedi ahetta ma tu lo vedi allora oggi faremo kratos contro lo stratos eh fra fra oh e metti kratos ma kratos è un light tv wait che scazzo madonna santa cioè sono più pesante io di kratos ti rendi conto c'è thundercree è più pesante di kratos ti rendi conto eh si god vs kratos faremo lo scontro dell'olimpo sei pronto al cock fra ma non puoi fare uno scontro dove dove stanno le presentazioni no perchè si ma dio mi sta già distruggendo col suo sguardo parte che ieri l'abbiamo pure onorato quindi mo è ancora più incazzato di prima fra ma lo sai cos'è sai quale sai che che categoria di dio è il dio della guerra esatto ma oh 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 zeus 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 no fra ma tu non hai capito kratos kratos eh si da ma dio sta io sono l'uccisore degli dei ti rendi conto quindi ti devi spaventare di me perchè io ho ucciso tutti gli dei dell'olimpo dell'olimpo nooo e ma adesso e ma adesso dio no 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 sei dio sei arroggi sì lo ve sì lo ve no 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 god ma come ma mi ha fatto il coso Scendo dall'Olimpo No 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 il triangolo l'ho premuto Perché non l'ha fatto Ma fra me è caduto lo stronzo Ok Oh ci sei Oh ci sei Ma ci hai sentito qualcosa dall'inizio del coso Sì Torna qui Torna Ma come dai ma Ma tu devi esplorare Sì oh Dio Salve la potenza divina Aia Mi ho dato una botta di culo Liberati dalla presa di Dio Dai il tuo culo sporco Rialzati Kratos Rialzati Tirali fuori la furia di Sparta Kratos La furia di Sparta Oh si oh si Vai Kratos Vai Non ci sono degli idei Non credo che Non credo che Sì sì Lo so parlare Non ci sono degli idei Non credo che Kratos combatta così Dai la furia di Sparta Dai la furia di Sparta Mena No No è che ca Eh sì No ma non utilizzare le mie mostre Brutto Dio schifoso Oh Dio Cioè ho fatto cadere Dio Con Con il mio piedone Sì Oh sì Oh sì Oh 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 frasi Talmente grosso Che dieci colpi Ti devo fare Ti devo fare Per buttare per terra Eh guarda come citi le corde Con i tuoi piedini Oh sì Oh sì Oh sì Il mio trampo No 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 Ah Dio No figlio No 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 oggi E invece sì Oh che ca E invece Colpisci E invece Ma ma fa culo Oh Mi dispiace Zeus E la trophy Ne Oh hai rotto il cazzo Muori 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 Perché non mi riesci neanche a buttare giù figlio Mariti No io non mi Oh sì Viace No Dio Mo ti spacco Oh ma veloce Che sordito Adesso Veloce E adesso muori No Non mi passi Ma va Facco Si va Utilizzati pure La determinazione Come hai fatto La determinazione Avevi come hai fatta Ah Che cazzo No no scendi Scendi Ma che cazzo fai Boom Eh ti voglio fare la super mossa di Kratos No ma ha contrattaccato No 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 ma tua mamma Ce l'ho Ce l'ho abbastanza Forne No No dio Dio No Muori dio Si ma che perché non mi riesca a liberare la freccia di un ufficio Dio stronzo Dio porco Alzati dio Alzati No no Ma che cazzo No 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 ma dio Ma sei un bastardo Dio Oh dio Mi chiamo mai scaldito Oh dio No fra ma sei rotto te Guarda la tua vita E ma tu sei dio Io sono un uomo Ah no io sono un divino Io sono un segno dio O sono un dio Eh No sono un seme Io sono un seme Sì Perché io non mo Oh Cos'è No non c'ho la stamina La furia di sparta Madonna Errori facciamo Ma sentiamo il cazzo Dio porco No potevo Contraattaccare Eeeh Vaffanculo No ma guarda quanta vita Ma no Eh Dio Dio porco Oh ma non c'è Oh ma devi crepare Oh ma hai rotto il cazzo Oh ma hai rotto il cazzo Dio Dio Eh sì Ah i re di sparta No senso Dio E' niente Minchia Oh ho vinto contro Dio Cane Vai facciamo Vai facciamo il prossimo scontro Facciamo uno dopo l'altro Tu metti Sonic Io metto Naccio E non c'erano Sonic Ma tu non c'è un cazzo Hai preso Venom Hai preso Venom Eh c'ho Fra io c'ho Vegeta Mettiti Goku No metti Venom Veloce Sì ma sembra quello dell'Eurospin Di Venom Cioè non è Venom Venom E' il Venom dell'Eurospin Ma tu dove stai Io non ti vedo Aspetta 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 Meh Meh Perché non avvia Fra Ok Fra aspetta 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 Cuu Aspetta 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 Cosa Cosa Ah stai mettendo la song No no Fra Oh Eh sì Eh sì Ehi ciao pericolo Come stai pericolo Stai bene pericolo Ti fanno un messaggio su Whatsapp pericolo Fra Fra guarda il video che ti ho mandato Fra guarda il video che ti ho mandato No Fra sei pronto a fare ciao ciao pericolo Sì ma il pericolo sei tu Eh Quindi ciao ciao pericolo No pericolo perché Eh sì Madonna mio quanto son grosso Sì Madonna mio quanto son grosso Ah Oh Sì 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 Mille small Avengers Io Perché Perché Sai giù Venom Olè E adesso Cosa fai eh Stai cacato sotto eh No sono morto Momento bullismo Oh Caputano Oh Sei una pussy Yo Whatsapp Danger Yo Whatsapp Danger Ma come Come hai fatto a rialzarti In quel modo Whatsapp Danger Yo Vai Whatsapp Danger Oh Oh No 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 Ahia Ma Ma tu che cosa sei Acrobatico Gran saltatore Oh Oh Fra ma sei Gran saltatore Te Non lo so Ah Eh ma Vaffanculo Lai Whatsapp Danger Me Lai Whatsapp Danger Rialzarti rialzati Eh no Non ho abbastanza scusa Come in strange Eh Veloci Venom No Venom Whatsapp Danger Ma Ma perché ti sei fatto male al pancino Dai Whatsapp Danger Ciao No Ho mai Stato toccato dall'inizio del match Non è vero ti ho toccato Madonna brutt No ma Oh Ma io ti ho Ho visto il mio braccio Messo nel tuo corpo Perché non hai preso danza Madonna Dai Whatsapp Danger Ma mori ma Dai Whatsapp Danger Ma te nevi esplode Dai Whatsapp Danger Ma vaffa No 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 Eh no però Madonna Tu sei il change Donna ti soffoco Ti soffoco Madonna mia E la tua ti so caduto sopra Ora No No Ma perché Perché fa due acchiappi se non primo Perché Perché acchiappa da solo se io non primo i tasti Ma vaffa Ma esplode Ma vaffanco Ma vai affanco Esplode Quello c'è Si No No Whatsapp Danger Oh pericolo No Whatsapp Danger Oh pericolo Eh si Eh si vai schienami Eh aspetta un attimo Devo fare una cosa Ok Il secondo Oh No una Adesso faremo Ciao pericolo Ciao pericolo Ciao pericolo Come stai pericolo Oh si Vai vediamo Ma la super move Ah right Right into my shoulder Let's get it out of her Oh perfect cap And just a high proficiency Of attacks on the map Yeah he's fulfilling his game plan To the team Flipping Centaur Big attack Centaur Hits the target He's begging him to get up Sì, vabbè, ma da solo si alza, senza che Andrea gioca, da solo si alza. Aspettiamo che entri. Anzi, vediamo la sua mossa speciale. Oh sì, oh sì, oh sì, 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 sì. L'abbraccio caldo. Ha fatto? E no? Ah. Ah! Ah. Ci vediamo dopo Pericolo.